Ya mau main sama kamu lah. Kan mau ketemunya sama kamu. Aku lagi makan sama ayah. Kalau diajak makan juga nggak nolak kok. Tapi kita lagi bicara antar keluarga. Gimana ya? Apa aku nunggu aja? Mendingan pulang dulu deh, soalnya masih lama. Nggak apa-apa deh, aku nunggu aja di sini. Pulang aja dulu. Nggak apa-apa, aku slow kok orangnya. Apaan sih ini berisik-berisik? Udah pada pulang deh lo pada eh. Bibi Umi, bajunya bagus banget, ada pitanya. Kayak parcel tahun baru. Nggak komen aja lo ke netizen. Kita mau ketemu Bella. Saya juga. Bella kagak ada waktu. Jadi lu berdua jangan pada halu mau ngedeketin si Bella. Masih belum pada cukup umur.